Бу хапар Аллахны ауазына тынгыламай, шайтанны ауазына тынгылагъан Адам бла Хауадан башланады. Ала бойсунмагъанлары ючюн Аллах бла адамланы орталары айырылгъанды. Аллахха сыйынмагъанлары ючюн ала гюнахны да, ёлюмню да биринчи сынагъандыла. Ала кеслерини айыпларын терек чапракъла бла джабаргъа кюрешгендиле. Алай а Аллах аланы алай джабханлары бла разы болмагъанды. Чапракъла орнуна Аллах аланы мал териден этилген кийимле бла джабханды. Аланы айыпларын джабар ючюн биринчи къурманны Аллах кеси этгенди. Адам бла Хауаны эки джашлары болгъанды. Атлары Къабил бла Абил. Къабил Аллахха къурманнга кеси джерде ёсдюрген кёгетлерин келтиргенди, Абил а къурманнга мал келтиргенди, аны къанын. Аллах Абилни къурманын къабыл этиб, Къабилни уа этмегенди. Нек десенг, гюнах бизни Аллахдан кери этеди, ёлюмге келтиреди. Аны ючюн джашау бла тёленирге керекди. Зарлыкъ бла Къабил Абилни ёлтюрюб, адамланы кёбюсюн къарангы джол бла элтеди. Кёб джылла ётюб, джерни юсю гюнахладан толса, джерни юсюнде Нух бла аны юйдегисинден сора бир джаннга джашаргъа тыйыншлы тюйюлдю, дейди Аллах. Аллах Нухха уллу кеме ишле дейди. Сора халкъгъа ауаз берирге буюрады. Гюнахла ючюн сюд джууукълашады. Аллахдан ашхылыкъ табыб, къутхарылыргъа къуру бир амал болду. Ол да кеме. Адамла Нух айтханнга кюлюб тургъандыла. Адамла хазыр болмагъанлай, кёкден джангур джаууб, джер тюбюнден суула чыкъдыла. Суу къыяма хар адамны да, джаныуарны да къырды. Дуния кесини гюнахлары ючюн къырылды. Къуру Нух бла аны юйдегиси, сора Аллах кемеге джыйгъан джаныуарла къутхарылдыла. Андан сора иманны атасы Ибрахим келди. Аллах анга: «Джашынгы къурман эт», — деди. Ибрахим бек къыйналды, алай а Аллахха бойсунду. Ол иманын джумушу бла танытды, джашын алыб Мория таугъа элтди. Ибрахим ишин этиб башлагъанлай, Аллах аны тохтатыб, джашны орнуна къурманнга мал буюрду. Ол мал джаш орнуна къурман болду. Джаш да атагъа къайтды. Къан ючюн къан, джан ючюн джан. 400 джылдан сора Аллах Мусаны Исраилни халкъын Египетден чыгъарыргъа иеди. Египетни патчахы Фыргъауун халкъны иерге унамагъаны ючюн Аллах 10 къыйынлыкъ иеди. Ахыр къыйынлыкъ: хар юйде биринчи туугъан джашчыкъны джанын алыргъа Аллах Азраил мёлекни иеди. Алай а Аллахха ийнаннганлагъа къозу къурман этиб, аны къанын эшик тёгерегине джагъаргъа буюрду. Къанны кёрюб, Азраил мёлек биле эди юйледе сабийле къурман къан бла къутхарылгъанларын. Башхасы джокъ эди: чюгютлюмю, египетлими, къулму, башына бошму, Аллахха бойсуннганланы сабийлери къутхарыллыкъ эдиле. Алай болмаса уа... Ол кече хар зат Муса айтханлай болду. Аллахны къурманны юсю бла берген ашхылыгъын къабыл этмеген юйледе ачы джылау бар эди. Сора Аллах адамланы гюнахлары кечилир ючюн фарызла буюруб, Мусагъа Тауратны бергенди. Гюнах этген адам дин къуллукъчугъа къурман мал келтирирге керек эди. Дин къуллукъчу эки къолун да малны башына салгъанды, аны бла адамны гюнахы да, айыбы да малгъа кёчгенди. Андан сора мал союла эди, аны къаны тёгюле эди. Адамны гюнахы аны бла джабыла эди. Дауд патчах да, файгъамбарла да Тауратны фарызларын тутхандыла. Алай а малны къаны адамны гюнахларын джабармы, огъесе была келлик заманны белгилери, ышанлары болурламы, деб сейирсине эдиле. Дауд келлик патчахны, Масихни юсюнден файгъамбарлыкъ этгенди. Масих кеси да Дауд патчахны атауулундан боллукъду, башчылыкъ этерикди. Ол кеси да джан аурутхан, джууаш, джумушакъ джюрекли, адебли, сабыр адам боллукъду. Масих гюнахсыз, тамам, терслиги болмагъан этимли боллукъду. Ол кёб къыйынлыкъ чегиб ёллюкдю, эмда Аллахны разы этген къурман боллукъду. Ол тамам, кемсиз, уллу къурман боллукъду. Иса мал орунда туугъанды. Анга башха джер табылмагъанды. Ол къыздан туугъанды, аны бла таза, гюнахсыз болгъанды. Патчахныкъы алай а джарлы Дауд патчахны туудугъу. Джарлы сюрюучюле бла кюнчыгъышдан бай акъылманла сабийге сый берирге келдиле. Аны бла шагъатлыкъ этерге китабда айтылгъан келлик Масих болгъанына. Иса сюймекликни, тюзлюкню, рахатлыкъны, джууашлыкъны юсюнден ауаз бере эди. Ол агъач уста болуб къалмай, терен акъылы болгъан уллу билимли адам эди. Ол эки бетли дин къуллукъчуланы терсликлерин ачыкъ эте эди, аладан фарызланы тутхандан эсе Аллахны бютеу джюреклери бла сюерлерин излей эди. Ол сангырауланы, сокъурланы, рахылланы, джинлери болгъанланы сау эте эди. Иса дагъыда ёлгенлени сау эте эди. Кесини юйю болмагъан джолоучу устаз. Ол Аллахны сюйгенлени джангы джашаугъа, толу джашаугъа чакъыра эди. Иса уллу Аллахха «Атам» дей эди. Ол адам улугъа Аллах барын да ата сюйгенча сюйгенин кёргюзте эди. Аллах адамланы барысына да кесини балаларына къарагъанча къараргъа излей эди, алай а анга бир чырмау бар эди. Адамла кеслерини гюнахларында къалыб эдиле, Аллах а сыйлы эди. Адам бла Хауадан башланнган гюнах адам улуну Аллахдан айыргъанды. Иса Масих адамланы Аллахха къайтарыр ючюн не этерге керек болгъанын биле эди. Ахия файгъамбар Исаны юсюнден былай айтды: «Ма, Аллахны къурман къозусу, бу аллыкъды кесине дунияны гюнахларын». Иса сайланнган Масих эди. Ол тамам уллу къурман болургъа сайланнган эди. Бир заманда да гюнах этмеген, ол сыйлы, таза, тамам, тыйыншлы болгъанды. Гюнахлагъа тёлеу тёлерге аны амалы бар эди. Тюз, терслиги болмагъан, алай а терсликлери болгъанлагъа ауушдурулгъан, сыйлы, алай а гюнахлылагъа ауушдурулгъан. Ол аланы барын да кесини Атасы ючюн этгенди. Адам улуну гюнахларын тёлер ючюн, аланы гюнахны бийлигинден чыгъарыргъа, аны бла адам улугъа биринчи адам тас этген Аллах бла тамам байламлыкъларын къайтарыргъа. Иса къачда не чюгютлюле ючюн, не римлиле ючюн огъай, алай а Аллахны буйругъуна кёре ёлгенди. Аллах Исаны аны ючюн ийгенди, файгъамбарланы джазгъанлары толур ючюн. Аны бла Иса Аллахны къурман къозусу болур ючюн, дунияны, сени да, мени да гюнахларыбызны кесини бойнуна алыргъа. Аны бла Аллахны иши бошалмагъанды. Ючюнчю кюн Аллах Иса Масихни сау этиб тирилтгенди, Исагъа ийнаннганла да аныча тирилсинле деб, ёмюрлюк джашаугъа барлыкъларына шагъатлыкъ этгенди. Андан сора Иса кесини сохталарына сёз бергенди: экинчи кере дуниягъа сюдю эм патчахы болуб къайтыргъа. Иса Масих адамлагъа Аллахны саугъасыды. Ала кеслерини гюнахларында ёлюб, Аллахдан кери болмаз ючюн. Алай бла Исаны къурманын къабыл этиб, Аллах бла тас этген байламлыкъларын къайтарыр ючюн. Алай бла хар саугъа сеники болмайды, сен аны кесинг алгъынчы.